Vraćamo se odmah nakon reklama. Gdje si ti do sada? Nikad te nema doma. Šta je sa mnom? Uopće me ne poštuješ. Šta? Ma kurac ti radiš? Gdje si bio? Jesi kupio kruh? Ma kakav posao, daj ne seri. Da si ti pravi muškarac, imao bi i bolji posao i donio bi novac u kuću. Evo ti ručak. Samo to,